Witam. W dzisiejszym odcinku bóstwo z panteonu słowiańskiego, czyli Veles. Należał do najważniejszych bóstw w panteonie słowiańskim, obok Peruna i Swaroga. Veles był bogiem zmarłych, odpowiednikiem greckiego Hadesa. Jego królestwem jest Navia, czyli słowiańskie zaświaty. Jako że jest nazywany bydlęcym bogiem, gdyż na polach Navi, czyli słowiańskich zaświatów, pasie on jakby duszę. Przez to, że zwany jest bydlęcym bogiem, ma on także zadanie opieki nad bydłem i pasterzami, które było bardzo cenne i świadczyło o zamożności posiadaczy. Veles chronił bydło przed wilkami i innymi zagrożeniami przed prowaniem. Veles stoi też na straży prawa i porządku. Ludzie z każdej struktury społecznej mieli prawo przysięgać na Velesa i był to wyjątkowy przywilej, ponieważ na przykład na Peruna mogli przysięgać tylko wojowie. Oprócz tego Veles był uznawany za patrona wróżbitów, warchołów lub też Velesowych czarowników, co świadczy o tym, że Veles jako bóg magii również znał się na wróżeniu i był związany z ciemniejszą stroną świata. Wołchołowie, czyli słowiańscy szamani, nakładali na siebie skóry wilka i głowy, mając na celu upodobnić się do Velesa, zdobyć jego moc i podczas tańca wprowadzić się w trans, żeby uzyskać wróżby dotyczące przyszłości. Do symboli Velesa należy właśnie byk, bydło, z racji tego, że jest bydlęcym bogiem, wilk, z racji tego, że opiekuje on się bydłem, a jego przeciwnikami są wilki, więc Veles jako bóg bydła i opiekun bydła ma również moc nad drapieżnikami porywającymi bydło. Ale głównym atrybutem i symbolem Velesa jest żmij, czyli słowiański smok, słowiański demon, w którego to formę Veles może się przeobrazić, lub też żmij stoi na straży bramy Navi, czyli królestwa Velesa. Porą roku poświęconą Velesowi jest zima, utożsamiana ze śmiercią i ze światami, którymi króluje Veles. W Navi Veles zasiada na złotym tronie, trzymając w ręku miecz i opiekując się duszami na wiecznie zielonych polach Navi. I to koniec dzisiejszego odcinka. Zapraszam do komentowania, subskrybowania i lajkowania kanału. Dziękuję za uwagę, no i cześć.